السلفية. Сахьихь Муслим чохь деана, пайхамара элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Аллахье тоба дайша, Аллахье гечдар дехийша, со Аллахье 100 гечдар доьхуш ву», аьлла. Хьуна гергахь сингаттам буй, балано хьийзош бӀаьрхиш Ӏений хьан, я хӀусамненца, доьзалца бала буй хьуна? Я хьайн доьзало хьийзош вуй хьо? Доьзалца цомгуш буй хьан, маьнги тӀехь я коляски тӀехь хала лелаш цхьа а вуй хьан, чувоьллина цхьа а вуй хьан алавалале сатуьйсуш? Я хьуна гергахь сингаттам, бала буй, я доьшашехь, я накъосташца бала буй хьуна? Дуккха а баланаш бу-кх хьуна гергахь, буй? Деха Аллахье гечдар. Аллахье ас доьху массо а сингаттам, балехь верг хьалхаваккхар, цунна тӀе ирс леладар. ХӀай нах, пайхамара аьлла, шуна гечдар деха. Аллахье гечдар деха, цо массо а баланах кӀелхьардохур ду шу. Тобанна шен неӀ ю шуна, ризкъан шен неӀ ю шуна, къинхетаман шен неӀ ю шуна. Амма гечдар доьхур массо а неӀ хьайоьллуш ю шуна. Аятехь деана, ас элира цаьрга: Аллахье гечдар де, гечдеш верг ву шуна. Цо стигала йолхур ю шуна доханца. Цо даьхнехь, доьзалехь са а дохур ду шу. Цо бошмаш лур ю шуна, татолаш лелаш. Гечдар дехаргахь сила инзаре пайда бу шуна. Аллахьан лай, гечдар деха ма-деззара гечдар доьхуш мел ву, Аллахь массо а сингаттамах, баланах кӀелхьарвоккхур ву иза. Алийша: астагӀфируллахӀ.